Lason lo ko mari exam aphan ke theklap lap lo ko nangtum ke. Nara ke theklang ma chongpreng ani vang marbor kepathu le ne ke. Marbor pat se chok ko puthe nang ke thek sel le pass liji penang ta. Nara ke theklang ho exam apor ta kitap si pang-ar edi pilo. Son lo ti puthe ne ta. Exam apor la kitap pang-arpo. Ajo pang thang ne exam apor adap lo te la kitap pang-arpo. Pocket by heart po bang he. Thek sel mati ne ta he. Kom ke. Lockdown nang dokok tha pulo ti chongpreng ne ke. Kethek ke. Avedet po. Free pen pass mene ya. Nephan ne ko penang ke pass det te nepo bike nang nam pi tang ho. Nang si chak alo non pen ta. Ma, bike thoko, pongyong nanghan ke. Bike ke philo, cycle nang nam pi ma nang nam pi ma ho, ipo ke nanghan ke. Bike ke philo, pongyong. Phel det te reng lo ke sopo. Kamatha hong lo non pen ta ho, non son ke joi pong ateng ke nalo ma ke pass thek ho. Lake lalo ti. Result keklang arni matlo ti kenam de anta pass det te. Phel det seta, Komar College pen ke. Dun long ya po, Komar College pen dun long ang bo puthe tung ke. Ai, ko chongpreng nang ke ma, dun tha non ke open pen ta dun longlo tang ho. Ai, ko puthe puthe penang kai reng so se jok lo ko, ko long pen. Ne mo result klang arni ke hem dai helo ko chongpreng kajui po hem pen. Anar lo le kajui ta, ajo ke hem lo ti puthe na chele ke reng so se jok lo. Ai, ko mari ke chepa pass an ke ne long ison abidi dolo ho. Ne nangthanpo, arjuno. Exam arni vang answer krep along 500, 500 bidun krai noi. Anke mo la kechek atum hadi theklongpo, anke a number nangpi-opo, nangpapass detpo anke. Lalote college dun longpo. Chinilo bo ko mari anke. Wah, ko pongjong, laso idea mesen ko. Kalang kalang lo ko pongjong ne ta nepo along exam arni vang 500 500 poisa chehang ponpo ko. Anke tokte det sitame 500 do pangkep dun chek titi po ko. Ne ta lapupo ko keklem ni, nang nangthanlo melo. Lason keklem ke kote penang ke fail tan po kote, chepapass an ke lason si klem nangpo. Damde lang ma ko mari, damnang bo. Damnang ga ha tor damna jidam thuna. Dak dak ni ya ki bur thulo ne ke. Borong ko mari hem le chedamnang bo. Hem damnang da hotel ma jok ta vile jok. Korjang korjang ta avedet ke hem dam rong da.